leh awˬ bon hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ a ve yoˬ mehˍ. Lehˬ awˬ bon suhˍ chaw nyi taˇ g'awˇ ke. OK, chi teˇ shiˉ awˬ Christmas awˬ shiˍ awˬ lawn teˇ shiˍ hpehꞈ pa taw leh, a nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ laˇ sheˍ a tawˇ geh na yuˬ a le. Lehˬ G'uiˬsha k'oˆ a htaˇ lo hk'e hpehꞈ k'oˆ maˇ laˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a nyi tawˇ geh yuˬ a le lehˬ, chi teˇ a ceh awˬ hk'aw teˇ a jaˇ la paˆ te OK, check, check. OK, a ve naˬ teˇ pawˆ yaꞈ nyi a nyi Liꞈ hpu ha g'awˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ le. Lehˬ Liꞈ hpu a sawˉ-ehˍ tuˬ a lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ k'oˆ maˇ laˇ sheˍ lehˬ, awˬ tcuh yaˇ hk'e yaˇ gaˬ hk'e te tuˬ g'uˇ sheˍ haꞈ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu ha g'awˬ te htaˇ awˬ lawn teˇ tiˉ maˇ awˬ lawn hpehꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ cawˇ te mehˍ. Hk'e te ve haꞈ maˇ chi yaˇ awˬ lawn hk'e le a nyi teˇ pawˆ teˇ ceh awˬ yanˇ chi hk'aw lo lehˬ henˇ ve le. Yaꞈ nyi ve topic g'awˬ lehˬ prophecy fulfillment g'uˇ sheˍ. Awˬ lawn htaˇ lo G'uiˬsha nehˬ k'oˆ maˇ heˆ. Hkawehˇ yaˇ ve chi hk'e la hpehꞈ to le g'uˇ sheˍ. Awˬ lawn hpehꞈ leh g'a k'oˆ laˇ sheˍ a. Hk'e pa taw leh awˬ yanˇ k'oˆ laˇ sheˍ hk'a biˇ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw chi haꞈ laˇ k'awꞈ sheˍ. Chi anˇ to cawˬ jaˇ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ leh chaw yaˇ ca paw leh awˬ lawn k'oˆ laˇ chi hk'e hk'aˇ awˬ la biˇ sheˍ maˇ cawˬ. Lehˬ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ leh mehˍ, awˬ lawn hpehꞈ hk'e taw taw ve awˬ g'uˇ suhˍ laiˉ paˉ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaꞈ nyi la biˇ sheˍ. Hk'e pa taw leh chi awˬ G'uiˬsha yawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ awˬ lawn chi k'oˆ maˇ leh tcuh kiˇ g'awˬ a htoꞈ pa taw leh oˇ ve G'uiˬsha chi hk'e te tcuh kiˇ awˬ chaw yaˇ na g'a ve leh chaw yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awehˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi hk'e te g'uˇ laˇ ve mehˍ. OK, hk'e pa taw leh a nyi awˬ ceuˬ chi pa haꞈ maˇ taˆ kehˬ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ a lehˬ, ha pehˇ kaˇ paˍ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˍ maˇ nawˬ heh g'aw yuˬ shehˍ yuˬ haꞈ sha ve pa taw leh, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a nawˬ mehˆ hk'aˇ suhˍ kawˆ gaˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon hk'a pehˍ vaˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ heh awˬ lawn dawˇ ngawˬ tuˬ, uˬ htaˇ lo G'uiˬsha nawˬ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ htaˇ lo a k'oˆ laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ awˬ leh miˇ htaˇ la pehˇ sheˍ haꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ dawˇ ngawˬ tuˬ, nawˬ ve daꞈ jaˇ shaw hpu piˇ sheˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. K'oˆ paˍ leh na paˍ na ma lehˬ ve htaꞈ nawˬ ve daꞈ jaˇ shaw hpu sheˍ k'ai leh, awˬ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teˇ chehˇ g'a tuˬ laꞈ caˍ hpehˇ g'a tuˬ nawˬ piˇ gaˇ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ heh bon lawˬ chi hk'a piˇ taˍ leh awˬ hkiˇ piˇ awˬ leh miˇ nawˬ piˇ sheˍ k'ai leh gaˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ chi yaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca g'awˬ leh research te te htaˇ, awˬ lawn hpehꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ sheˍ laiˬ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e ve Liꞈ hpu yaꞈ nyi ca hpiˇ g'awˬ ve te htaˇ awˬ tawˍ laiˉ tawˍ cawˬ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo prophecy fulfillment k'oˆ laˇ sheˍ g'awˬ, 355 ka cawˬ sheˍ mehˍ. Lehˬ, nyi heˆ chi, luˇ shiˉ sheˍ teˇ chaw hk'a pehꞈ vaˇ ca g'a haw. Hk'e pa taw leh, 355 ka chi teˇ hpaˍ haꞈ g'awˬ ngawˬ. Hk'e ve nawˬ chi g'awˬ ngawˬ te htaˇ, tawˇ hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ laˇ sheˍ yaꞈ nyi la pehˍ la biˇ chi lehˬ anˇ tuˬ hpehꞈ jaˇ sheˍ mehˍ. OK, yaꞈ nyi awˬ lawn chi g'awˬ te htaˇ awˬ lawn teˇ maˇ lehˬ, tawˇ hkawˇ teˇ maˇ g'awˬ shaˍ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ kaˍ piˇ liꞈ, Kaˍ naˉ ma 3:14 leh awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, chi teˇ maˇ g'awˬ shaˍ lehˬ, awˬ lawn nawˬ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ, Be of the offspring of the woman shall bruise the serpent's head. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ piˇ liꞈ Moˉseˍ bon sheˍ, Genesis awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ hkawehˇ mawˬ leh, teˇ paˉ awˉ lawˉ e 50 hkawˇ htaˇ lo a, awˬ lawn chi hk'e ve haꞈ bawˇ laˇ sheˍ mehˍ. Moˉseˍ g'awˬ, yawˇ ve awˬ co-e g'awˬ, teˇ paˉ naˉ lawˉ e 20 hk'e yaˇ hawˬ. Pa taw yawˇ ve awˬ lawn chi beginning htaˇ lo k'awꞈ e leh bawˇ laˇ sheˍ, a shu maˍ maˍ laˇ sheˍ le. A htoꞈ te leh Moˉseˍ na cuˇ lo G'uiˬsha mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ htaˇ lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaˇ lo k'awꞈ bawˇ g'a sheˍ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ hk'a piˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ ve laˇ sheˍ. Chi hk'e taˇ ve nyi hk'e te cawˇ sheˍ mehˍ, chi hk'e yaˇ nyi hk'e hpehꞈ sheˍ mehˍ, g'uˇ leh Moˉseˍ yawˇ bawˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ Genesis maˇ cawˬ haw. Moˉseˍ awˬ co-e taˍ hteˇ Genesis naˍ cuˇ lo k'awꞈ paw laˬ ce. Hk'e pa taw leh, prophecy tawˇ hkawˇ nehˬ chi yaˇ nyi awˬ lawn chi ha la pehˍ te yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw piˇ luˬ ve Moˉseˍ k'awꞈ, back to the end, the beginning k'awꞈ k'ai laˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e shehˍ maˇ, shehˍ leh teˇ chi awˬ leh awˬ hk'aw lo nyi pa awˬ shiˍ e leh tawˇ te. Liꞈ hpu hk'aw g'aw g'awˇ shaˍ, te k'oˆ heˆ yaˇ. Shehˍ leh teˇ chi awˬ leh, Then the Lord God said to snake, You will be punished for this. You alone of all the animal must bear this curse. From now on, you will crawl on your belly, and you will have to eat dust as long as you live. G'uiˬsha ve a k'oˆ ve chi, nawˬ chi hk'e te pa taw leh, tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, hiˍ teˇ ceuˬ nawˬ haꞈ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ co-e awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ peˇ miˬ chaˇ lo g'a g'aw shehˍ tuˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, leh a ciˉ haꞈ g'a caˇ tuˬ yaˇ-oˬ ve mehˍ. Awˬ lawn ve prophecy hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn ve Neˇhaiˬ beginning taˍ pa taw yaˇ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo venˇbaˆ cawˬ sheˍ. Hk'e pa taw leh, awˬ k'aw piˇ lo ve viˇ haꞈ yiˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ yaˇ. Hk'e ve tawˇ hkawˇ chi ve viˇ g'uˇ chi g'awˬ a nyi mvuhˇ hk'awꞈ leh paw leh paw g'a mawˬ sheˍ leh, beˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'e pa taw leh, Eˇvaꞈ leh awˬ hkawˇ na leh caˇ leh yaˇ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ sheˍ shawˍ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve awˬ k'aw piˇ lo k'awꞈ k'oˆ leh k'oˆ sheˍ tawˇ hkawˇ chi haꞈ na g'a tuˬ g'awˬ, Neˇhaiˬ pa taw leh a htoꞈ la hpehꞈ sheˍ le k'oˆ ce. Oˇ kehˉ tawˇ hkawˇ chi haꞈ yaˇ nyi la biˇ sheˍ g'awˬ, 1 Yoˇhanˬ shehˆ hiˍ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Whoever continue to sin belong to the devil, because the devil has sinned from the very beginning. The Son of God appeared for this very reason, to destroy what the evil has done. Neˇhaiˬ chi hk'e te heh pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ g'a sheˍ. Venˇbaˆ cawˬ sheˍ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaˇ nyi miˬguiˬ hkawˇ la paw leh, Neˇhaiˬ te laˬ sheˍ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ yawˇ te g'uˇ tuˬ Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ ve Neˇhaiˬ kanˇ paˆ te laˬ haˉ sheˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ teˇ g'aˇ leh pon tuˬ te maˇ g'a. Hk'e pa taw leh, what the serpent have done, Jesus will be take care. Yeˍsuˆ yawˇ shawˍ take care ve yaˇ. Hk'e pa taw yaˇ nyi Yeˍsuˆ take care a htawˇ yuˬ leh take care sheˍ leh, yawˇ miˬguiˬ hkawˇ lo yaˇ leh, yawˇ awˬ to g'a tanˇ sheˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ g'a sheˍ sheˍ, awˬ suhˍ pa taw leh venˇbaˆ tcuhˉ hk'aˬ g'a sheˍ. Teˇ chaw leh hpu shi yuˬ leh venˇbaˆ tcuhˉ hk'aˬ tuˬ te maˇ g'a. Teˇ chaw kanˇ paˆ awˬ miˇ awˬ hkawˇ yuˬ leh venˇbaˆ tcuhˉ hk'aˬ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ teˇ ceuˬ leh venˇbaˆ tcuhˉ hk'aˬ leh, hk'e pa taw leh beginning Neˇhaiˬ hkawˇ te laˬ sheˍ leh, venˇ haꞈ yehˇ leh, venˇbaˆ miˬguiˬ hkawˇ te piˇ laˬ sheˍ yaˇ. Miˬguiˬ hkawˇ venˇbaˆ cawˬ pa taw leh Yeˍsuˆ g'a laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e k'oˆ ve, awˬ k'aw piˇ teˇ chi awˇ, shehˍ leh teˇ chi awˇ haꞈ yaˇ nyi 1 Yoˇhanˬ shehˆ hiˍ awˬ hk'aw lo la biˇ sheˍ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh. Oˇ hk'e, awˬ nuˇ teˇ kaˬ le hk'e k'oˆ ve yaˇ. Awˬ k'aw piˇ leh teˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ lawn maˇ hk'e k'oˆ ve laˇ. All nations shall be blessed through Abraham. Chaw hteˇ hk'a peu-eˬ Aˍbraˍhanˍ cuˇ leh awˬ bon g'a sheˍ ve ce. Liꞈ hpu hk'aw ca nawˬ awˬ lawn teˇ ca na, G'uiˬsha chaw yaˇ hpaˍ sheˍ. Neˇhaiˬ hkawˇ na leh chaw yaˇ, neˇhaiˬ hkawˇ leh shaw na leh maˇ daꞈ pa taw leh, Daˍlaˍviˆ cuˬ nyi hpehˇ leh chaw yaˇ shawˍ suhˍ piˇ sheˍ yaˇ. Heˍ g'aˇ leh te laˬ sheˍ. Heˍ g'aˇ ve g'awˬ daꞈ kehˬ sheˍ shawˍ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha hkawˇ na ve sheˍ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ dawˇ sheˍ lehˬ, awˬ lawn teˇ ca na ve shawˍ tcuhˉ hk'a leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve tuˬ second generation start te leh, chaw yaˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ sheˍ. Noˉaꞈ ve family haꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ miˬguiˬ hkawˇ lo chaw yaˇ pehˍ ve tuˬ te sheˍ. Daꞈ chi family shawˍ sheˍ mehˍ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ sheˍ leh. Oˇ hk'e, hk'e pa taw leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ teˇ co-e maˇ daꞈ law, shawˍ piˇ ve yaˇ. Nyiˇ co-e teˇ co-e, Noˉaꞈ ve family taˍ leh yaˇ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a pehˍ ve te tuˬ, awˬ hk'aˇ laiˉ paˉ hk'aw hk'aw lo G'uiˬsha chaw ceh maˇ le. G'uiˬsha chaw yaˇ tawˇ hkawˇ oˇ viˇ gaˇ ve, te tuˬ maˇ te. Henˇ la leh pehˉ meuˇ mehˉ la paˉ hk'aw hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ liˇ a yoˬ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ liˇ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ liˇ mehˍ. Ngaˬ kuˉ kiˇ lo k'ai, teˇ nyi ve nawˬ pa taw leh miˬ guiˬ chi hkawˇ lo lehˬ, chaw uiˍ chaw mvuh hk'a pehꞈ vaˇ hpehꞈ ve tuˬ, jawˇmawˇ hk'a pehꞈ tawˆ ve tuˬ, mvuhˇ miˬ hk'a pehꞈ tawˆ ve tuˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ lehˬ mvuhˇ kiˇ shaˍ ngaˬ g'awˬ maˇ peꞈ htaˇ g'a cawˇ tuˬ yaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ sheˍ leh, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ sheˍ. Hk'e pa taw leh yaˇ nyi teˇ hpaˍ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ taˍ nawˬ hteˇ awˬ bon naˆ chi cawˬ laˇ heˆ mehˍ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve nawˬ haꞈ pa taw leh awˬ bon piˇ tuˬ ceˇ. Hk'e yaˇ nyi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ co hk'aˇ yanˇ lehˬ, mawˬ jaˇ. Aˍbraˍhanˍ awˬ co hk'aˬ lo le oˇ ve, a nyi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ pehˉ meuˇ mehˉ cawˬ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e Aˍbraˍhanˍ ve liꞈ hpu chi teˇ tawn ha nyi ngaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ lo cawˬ sheˍ leh, teˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ leh, His descendants will become a great and mighty nation, and through him I will bless all the nations. Yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ awˬ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˍ cawˇ sheˍ leh, yawˇ hk'a pehꞈ ve awˬ bon naˆ ve tuˬ ceˇ. Yaˇ nyi awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˍ hk'a peꞈ cawˇ sheˍ oˇ sheˍ a cawˬ k'oˆ gaˇ ce leh, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ sheˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a k'oˆ sheˍ mehˍ lehˬ, hk'e ve yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shu paw laˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ g'awˬ Daˍviˆ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ ce yaˇ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ Daˍviˆ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ ce yaˇ, Daˍviˆ g'awˬ Yaˍkoˆ Iˉsawˇ ve, Yaˍkoˆ ve leh Iˉcaˆ ve awˬ pon Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ. Hk'e pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ nawˬ ve awˬ meꞈ pa taw leh ngaˬ awˬ bon hk'a pehꞈ vaˇ piˇ tuˬ sheˍ. Yaˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ, mehˆ shiˍ sheˍ ve mehˍ. Hk'e ve Yeˍsuˆ a k'oˆ sheˍ yaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ ceˇ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yaˇ, yawˇ haꞈ cuˇ sheˍ miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. Yaˇ nyi Aˍbraˍhanˍ awˬ co e htaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ pehˉ meuˇ mehˉ a ve na teˇ hpaˍ, yaˇ nyi cawˬ shawˍ ve a laˇ awˬ paˇ hk'awꞈ hpaˇ yaˇ, nawˬ ve Bible htaꞈ meh na teˇ hpaˍ ca ngawˬ ve Aˍbraˍhanˍ hk'aw yanˇ lehˬ, to taˍ ve BC htaˇ lo mehˍ, average mehˍ. Hk'e ve yanˇ chehˇ ca ngawˬ